Lo mqondo ubehamba ngawo wawumkhulu, nalo moya wawuphaya wawumncinci, kodwa ngenxa yomoya omncinci impepho yangezantsi, impepho mos ayingomoya ovuduzayo, akuthiwa umoya wawubhudla, kuthiwa impepho yangezantsi. Amen. So that means umoya omncinci athini beyimuvi inqanawa. That is why ibhaloni ithi inkulu, ivele imuvi ngomoya omncinci, kodwa inkulu ibhaloni. Amen. So idimoni elincinci liyamsokolisa umntu emkhulu. Amen. Like phakathi umntu odla kuBig Show phaa, uBig Show ngokangaka ebehlula bonke abanye abantu. Xa unenge idimoni encinci liyamehlula. Amen. Ngoba umoya omncinci ehlula into enkulu, njengoDavide. UDavide wathi engangalo mntana kangaka wabulala indoda ekunophuma omna abayi-4. Amen. Wayehlula engakanani, emncinci. So nalaa nqanawe phaya kuthi kwavuka nje umoya oyimpepho yangezantsi omncinci, kodwa bona bafaka angeles ayi-4. Amen. Ngobona uba okay, ufika kalaa mpepho incinci, le nqanawe yothini, izawumka. Amen. So ukuze umzalwane angaziki ufuna i-ankile. Haleluya. Okanye nxa kukhona umoya lobhudlayo ophephezayo, nditsho noba yimpepho, ufuneka ntoni? I-ankile. Haleluya. So ukuze umzi ungapheli uqiniswa emakhaya, xa kusenziwa urawundi kukho into ekuthiwa yipila, intsika. Amen. Yabona laa nto kuthiwa yintsika, yazi mos intsika. Intsika yiyo eyi-ankile yantoni? Yendlu. Haleluya. I-ankile yendlu engurawundi eyokhiwayo, i-ankile yayo yintoni? Yintsika. So intsika yenqanawe yi-ankile. Amen. So ngoku uThixo uyathetha, uthetha ngantoni? Nge-ankile. Haleluya. Uthi ithemba ke esinalo ngokwe-ankile yomphefumlo. Amen. Le means umphefumlo womntu uyakwazi udandatheka, ubulaleke, athi umphefumlo wam ubuhlungu, umphefumlo wam ukhathazekile, kanti uve impepho encinci qha. Amen. Laqinisela ifoni emakhaya mos ngomakhulu ohlale kwekweyam pha, uthi ubuthongo abehla apha kum. Amen. Yithi kwenzeka ntoni? Uthi hayi, konto yenzekileyo, but ubuthongo, phefumlo wam uhlale usexhaleni oko. Amen. Uveza impepho yoba kucelela kuyaliwa, akaliwa kule yakhe lala, akabekhambi lakhe lala, but ngova nje laa mpepho yomoyanyana ekhoyo, umphefumlo usengxakini.